Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Республика кунӗ умӗн тӗп хулара Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗ ҫумӗнче хоккей вӑййин регионти центрӗ уҫӑлчӗ. Ҫакнашкал центр ҫитес вӑхӑтра Ҫӗнӗ хула микрорайонта та пулӗ. Раҫҫейре ҫулталӑк йывӑҫӗ конкурс пырать. Чӑваш Енри Муркаш районӗнче ҫитӗнекен чи ватӑ юман ҫӗршыври тӗп йывӑҫ ятшӑн кӗрешет. Асатте-асаннерен упранса юлнӑ ҫи-пуҫпа капӑрлӑх хатӗрсемпе пӗчӗккисене паллаштараҫҫӗ. Шупашкарти ача сачӗсенче ӗҫлекенсем чӑваш тумӗн куравне йӗркеленӗ. Паян Олимп кунӗнче Чӑваш Ен 100 ҫул тултарас умӗн Шупашкарта Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ ҫумӗнче хоккей вӑййин регионти центрӗ уҫӑлчӗ. Спорт пурнӑҫ норми федераци тата регион проекчӗсен шайӗнче хӑпартнӑ кермене уҫнӑ ҫӗре видеокӗпер мелӗпе Раҫҫей Федерацийӗн спорт министрӗ Олег Матыцин та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре хоккей вӑййин пуласлӑхӗ пысӑк. Ҫак ҫӳллӗ те патвар яшсем Раҫҫей шайӗнчи чылай ӑмӑртура пулса курнӑ, пӗрре мар малти вырӑнсем йышӑннӑ. Халӗ республикӑра ҫамрӑксен хоккей лигине уҫасса кӗтеҫҫӗ вӗсем. Кунашкал спорт керменӗнче вара ӑсталӑха туптама та, тӗрлӗ шайри ӑмӑртусем ирттерме те май пур. 4000 тӑваткал метра мӗн кирлине пӗтӗмпех пӗр ҫивитти айне вырнаҫтарма пултарнӑ. Пӑр арени, куракансем валли 228 вырӑнлӑ трибунӑсем, тренажерсем, вӗрентӳ класӗсем тата ытти кирлӗ пӳлӗмсем те пур кунта. Паллах, ҫакӑн пек илемлӗ те хӑтлӑ спорт керменӗсем уҫӑлни питӗ хавхалантарать тата савӑнтарать. Мӗншӗн тесен ҫак керменте паян калас пулать, ачасем, ачасем кӑна мар, аслисем те хоккейпа кӑна мар тата тӗрлӗ ытти методика хоккей аталанас енӗпе ӗҫсем ирттерме пултараҫ. Кунти хулари спорт аталанӑвӗсӗр пуҫне ҫакӑнта ялсенчи чӑн малтанах тренерсем килсе вӗренме пултарӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхне, хӑйсен хоккей аталантарӑвӗ тӗрлӗ енлӗ майӗсене туптама пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне, паллах, ачасене илсе килсе ҫакӑнта мастер-классем ирттерме те май пулӗ. Сусӑрсем пирки те манман, вӗсене те меллӗ пултӑр тесе пӗтӗмпех шута илнӗ. Михаил Козлов иккӗмӗш ҫул следж-хоккейла вылять. Ку тапхӑрта чылай хулара пултӑм. Ҫакнашкал паха пӑра вара курманни пӗлтерет ҫамрӑк. Строительство ӗҫӗсене хоккей центрӗнче 2019-мӗш ҫулта тытӑннӑ. Палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртнӗ. Укҫа-тенкӗсемпе те пирӗн ун пек ыйтусем пулман, тавлашуллӑ пулман. Мӗн ылмаштармалла эпир вӑхӑтра пурте согласованный вӗсемпе ылмаштарса пынӑ. Манӑн внук хоккейла вылять. Вӑл ирхине хоккей выляссишӗн улттӑра тӑрса тухса каять. Вылякан ачасем пирӗн республикӑра чӑннипех те чылайӑн. Малашне вӗсенчен кашниех спортсмен пуласшӑн-и вӑл е пӑр ҫинчи спорта кӑмӑллакан ҫеҫ-и, кунта килсе хӑй ӑсталӑхне туптама пултарӗ. Спорт керменӗсем вара республикӑра малашне те ҫӗкленӗҫ. Ҫакнашкал центр ҫитес вӑхӑтра Ҫӗнӗ хула микрорайонта та пулӗ. Проектпа смета документацийӗсене хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Вӗсене экспертиза витӗр кӑларсан строительсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ӗҫе пикенӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков. Единая Россия партишӗн чи пӗлтерӗшли саккун ҫыракан тата ӑна пурнӑҫа кӗртекен влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пӗр-пӗринпе канашласа вӑй хуни. Ҫакна паян партин тӗп канашӗн секретарӗ Андрей Турчак Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевпа тӗл пулсан палӑртрӗ. «Единая Россия» парти пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре нумай проект пурнӑҫланать. Культура ҫурчӗсем юсаҫҫӗ. Ҫӗнӗ шкул проект пӗлӳ илмелли ҫуртсем хӑпартма май парать. Эппин, ача сачӗсенче, шкулсенче ҫӗнӗ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Хула тӑрӑмне хӑтлӑх кӗртессинче те ку партин тӳпи пур. Андрей Турчак республикӑра нумай ҫурт картишне хӑтлӑлатнине, ҫакна тунӑ чухне пӗрле ӗҫленине каларӗ. Вӑл «Единая Россия» партин регионти пайташӗсен пуҫарӑвӗсене шута илнӗшӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаева тав турӗ. Паян партин конференцине хутшӑнакан делегатсем сире хавхалантарасса, ҫавна май республика умӗнчи тӗп тӗллевсене пурнӑҫлакан команда йӗркеленессе шанса тӑратӑп, терӗ Андрей Анатольевич. Вӑл регион ертӳҫи суйлава хутшӑнмалли программӑна ӗҫ кабинетӗнче мар, ҫулҫӳревре пулса нумай ҫынпа калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫырнине, апла пулсан ҫивӗч ыйтусене пӗлнине каларӗ. Ҫавна май Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн Чӑваш Енри пайташӗсем ӑна ырлама тивӗҫлӗ. Олег Алексеевич «Единая Россия» парти паян патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсене пурнӑҫлакан парти пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Паян «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн конференцийӗ пулчӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑйӗн Чӑваш Республикине аталантармалли программипе паллаштарчӗ. Кун пирки ыран тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Раҫҫейре ҫулталӑк йывӑҫӗ конкурс пырать. 12 хӑйне евӗрлӗ историйӗнчен пӗлтерӗшлӗ йывӑҫа ятарлӑ комисси суйласа илнӗ. Чӑваш Республикинчи Ильинка вӑрман хуҫалӑхӗнчи сумлӑ юман та ҫӗршыври тӗп йывӑҫ ятшӑн кӗрешет. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак конкурса йӗркелекен комисси ертӳҫипе Сергей Пальчиковпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри чи ватӑ юман Муркаш районӗнче ҫитӗнет. Тӗпчевҫӗсем ҫак капмар та тӗреклӗ йывӑҫ 369 ҫулта тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Мӗн кӑна курман пуль вӑл хӑй ӗмӗрӗнче. Патша самани те тахҫанах арканнӑ, совет тапхӑрӗ те хыҫа юлнӑ. 24 метр ҫӳллӗш юман вара ҫаплах ҫирӗппӗн ӳссе ларать. Йывӑҫ вулли 2 метра яхӑн. Юманӑн ытамӗ 5 метр ҫурӑ ытла. Чӑваш халӑхӗ юмана ӗлӗк-авалтанах хисепленӗ, чысланӑ. Ахальтен мар ҫемьере ачасем ҫуралсан вӗсем сывлӑх енчен ҫирӗп пулччӑр тесе юман ят панӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑваш халӑхӗ юманпа мухтаннине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах чылайӑшӗ йывӑҫ пирки пӗлмест-мӗн, ку енӗпе ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫӗршыври тӗп йывӑҫшӑн юпа уйӑхӗн 1-мӗшӗччен сасӑламалла. Ҫакна тума «Йывӑҫсем – чӗрӗ ҫут ҫанталӑк палӑкӗсем» сайта кӗмелле. Кунта кашни йывӑҫпа тӗплӗнрех паллашма май пур. Хыҫҫӑн килӗшнӗ йывӑҫшӑн хӑвӑн сассуна памалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 66 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен хисепӗ 4678 ҫынна ҫитнӗ. Ковид-19 диагноз лартнӑ хыҫҫӑн чире парӑнтаракансем нумайланнӑ. 2605 ҫын ку амакран сывалнӑ. Кӑшӑллӑ вирусран пурнӑҫран уйрӑлнисем 24-ӑн. Юлашки вӑхӑтра чӗрепе тата юн тымарӗсен чирӗсем тата сывлав органӗсен патологийӗ анлӑ сарӑлни куҫ кӗрет. Шӑпах ҫакнашкал амакпа кӗрешеҫҫӗ те республикӑри кардиологи диспансерӗнчи тухтӑрсем. Нумаях пулмасть кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Кунашкал оборудовани пирки чылай кардиологи диспансерӗ ӗмӗтленет. Федераци клиникисенче те ҫук хальлӗхе вӑл. Кӗске вӑхӑтра тӗп-тӗрӗс диагноз лартма май параканскере Шупашкара нумаях пулмасть илсе килнӗ. Усӑ курма пуҫлани пӗр эрне ҫеҫ пулин те ун тухӑҫлӑхне ӑстасем тивӗҫлипе хаклама ӗлкӗрнӗ. Ишеми чирӗпе аптракансене тӗрӗслетпӗр ҫак аппаратпа. Унпа ӗҫлеме питӗ ансат. Пире вӑл ӗҫре питӗ пулӑшать. Ҫӗнӗ йышши комплекс пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ виҫӗ пайран тӑрать. Вӗсенчен пӗри ҫакнашкал велосипед. Ун евӗрлӗ хатӗр малтан та пулнӑ иккен, анчах киввин кустӑрмисене ларса ҫеҫ ҫавӑрттарнӑ пулсан кунпа вара ҫурма выртса та ӗҫе пурнӑҫлама пулать. Чӗре чирӗпе аптракансемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ку. Хатӗрсен тепӗр пайне 4 виҫеллӗ датчиксемпе тивӗҫтернӗ. 4D датчик вӑл пулӑшать врачсене клапансене, митральный клапансене пӑхма пулӑшать, мӗнле ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, аортальный клапансене пулӑшать, мӗнле ӗҫлеме. Тӗрлӗрен сердечный мышцӑсем мӗнле ӗҫленине кӑтартать вӑл. Ҫак аппаратсем вӗсем тӗрлӗ вӑйлӑ исследованисем тума пулӑшаҫҫӗ врачсене, ҫӑмӑллатаҫҫӗ врачсен ӗҫӗсене. Пӗрле ӗҫленипе вӑхӑт этот сахалтарах пациентпа иртет. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе эпир куллен усӑ куратпӑр. Анчах та ку, паллах, таврари пуянлӑха тӗлли-паллисӗр пӗтермеллине пӗлтермест. Ҫак йӗркене мӗнле пӑхӑннине ҫут ҫанталӑк сыхлавӗн прокуратури тӗрӗслет. Тӗрӗслеме Вӑрнар районне суйласа илни ахаль мар. 2012 ҫулта Кӗҫӗн Ҫавалра пулӑсем вилсе пӗтнӗ тӗслӗхе тупса палӑртнӑ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ шӗвӗ каяшсем тӑкса ҫут ҫанталӑка пысӑк сӑтӑр кӳнӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасан патӗнче Кӗҫӗн Ҫавалри шыва тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн аммиак хутӑшӗ нормативран 8 хут нумайрах пулнӑ. Санар шывӗнче вара хаяр шӑршӑллӑ газ нормӑран 500 хут ытлараха ҫитнӗ. Тӗрӗслев комбинат ҫут ҫанталӑк саккунне пӑснине кӑтартнӑ, ӑна пысӑк штраф тӳлеттернӗ. Каяш упрамалли савӑта ҫӗнетмеллине палӑртнӑ. Паянхи куна лару-тӑру улшӑннӑ. Ҫывӑх ялсенче пурӑнакансем хаяр шӑршӑ ҫуккине, тавралӑх сывалнине калаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗкӗ нумай кунта. Тӑрнисем те пур, капла вӗт кайӑккисем те нумай, чайкисем те нумай. Темле те. Пӗве пурри лайӑх. Ҫӳлте тата тепӗр пӗве, кунтан та пысӑккӑ. Ҫут ҫанталӑк сыхлав прокуратурин ӗҫченӗсем юханшывсенче чӗрӗ чунсем пуррипе ҫуккине тимлӗ тишкереҫҫӗ. Ку вӑл шывӑн кӑна мар, пӗтӗм тавралӑх тасалӑхне кӑтартакан паллӑ. Вӑрнарти комбинат вара хӑйӗн кӑлтӑксене пӗтернӗ иккен. Каяш пушатма ятарлӑ пӗвесем тунӑ. Сиенлӗ хутӑшсене шанчӑклӑ упрама май параҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине халалласа республикӑри ача сачӗсем те виртуаллӑ майпа тӗрлӗ уяв ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри чӑваш тумӗн куравӗ. Халӑхӑн пуян ҫи-пуҫӗпе, капӑрлӑх хатӗрсемпе хӑйсен шӑпӑрланӗсене Шупашкарти 106-мӗш ача сачӗ те паллаштарчӗ. Чӑваш Ене 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ тени ахальтен мар. Асатте-асаннерен упранса юлнӑ ҫи-пуҫпа капӑрлӑх хатӗрӗсем, халӑх тумӗ ҫак пуянлӑха куҫ умне кӑларса тӑратма май парать пире. Хамӑрӑн историе шӑпах тӗрӗ, тум урлӑ вӗренмелле, палӑртаҫҫӗ Шупашкарти 106-мӗш ача садӗнче тӑрӑшакансем. Ҫак дефилене хатӗрленӗ чухне эпир чӑваш кӗписене ҫӗленӗ чухне ачасемпе те калаҫатпӑр. Вӗсене ҫак чӑваш кӗписене кӑтартатпӑр. Кӗпесене кӑтартнӑ чухне, костюмсене кӑтартнӑ чухне эпир вӗсене хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва, тӑван республикӑна юратма вӗрентетпӗр. Шӑпӑрлансем те килте ларнӑ вӑхӑтра ҫак куравран айккинче тӑрса ан юлччӑр тесе ача пахчинче тӑрӑшакансем вӗсене ҫи-пуҫпа тата ятарласа ӑсталакан илемлӗх хатӗрӗсемпе интернет уҫлӑхӗнче паллаштараҫҫӗ. Ҫак капӑрлӑха эпир ярмбомник техникипе хатӗрлерӗмӗр. Кунта чӑваш паллисене вырнаҫтартӑмӑр. Чуна парса ӑсталанӑ капӑрлӑх хатӗрӗсене вӗсем ача сачӗн таврашӗнчи йывӑҫсем ҫине вырнаҫтарчӗҫ. Шӑпӑрлансем хальлӗхе ҫак илеме куҫпа курса киленеймеҫҫӗ пулин те, иртсе ҫӳрекене вара ку лапам хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелессе шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков. Халӑха пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен «Инвитро» компани малашне Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ тӑрӑхӗнче пурӑнакансене те йышӑнӗ. Шӑпах ҫак районта паян Раҫҫейӗпех паллӑ лабораторин ҫӗнӗ центрӗ уҫӑлчӗ. Кун пирки малалла каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ҫулсеренех ӳстерсе пыракан «Инвитро» компани Раҫҫейре ҫеҫ мар, Тухӑҫ Европӑри ҫӗршывсенче те паллӑ. Унта вӑй хуракан шурӑ халатлӑ ӗҫченсем кӗске вӑхӑт хушшинчех тӗрӗс те пахалӑхлӑ диагностика тӗрӗслевӗ тума пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпах ҫулталӑк тӑршшӗпе унта 76 миллиона яхӑн ҫын пулӑшу илме пултарать. Ҫак шутра Чӑваш Республикинче пурӑнакансем те. Тӗрӗсленме килекенсен шанӑҫне тӳрре кӑларни утӑм хыҫҫӑн утӑм туса малалла аталанма май парать те вӗсене. Эпир яланах хамӑрӑн пациентсен кӑмӑлне тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпах медицина тӗрӗслевӗн шайне те ӳстерсе пыратпӑр. Малашне ҫынсене ансӑр специалистсен невролог, терапевт, гастроэнтеролог, эндокринолог пулӑшӑвӗпе те тивӗҫтересшӗн. Инвитро центрти шурӑ халатлӑ ӗҫченсем пурнӑҫпа пӗртан пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ тӗнчипех кӑшӑллӑ чир алхаснӑ тапхӑрта та вӗсем вируса хирӗҫ кӗрешекен япаласене палӑртакан тест туса ҫынсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта эпир 2000 яхӑн тест турӑмӑр. Паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлетпӗр. Пациентсене хамӑрӑн центрта кӑна мар, вӗсем патне килрен тухса ҫӳресе те тӗрӗслетпӗр. Инвитро лаборатори тӗрӗслевӗн Шупашкарта 7-мӗш центрӗ уҫӑлни халӑха пӗр чӑрмавсӑр пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме май парӗ.